Сонг байъуну, сатыв-алывну рукнуларыны биринчи рукнусу шо да дюр, эки яндан, сатагъан адамны, сатып алагъан адамны да сыфатлары болмагъа герек. Биринчи сыфаты шо да дюр, не сатагъан адам, не сатып алагъан адам болмагъа герек гьакъылбалыкъ адам. Оьзю 14 йылдан оьтген, 14 йылдан оьтген. И гьакъылы да сав адам, гьакъылы да сав адам. Гиччи яшдан яда гьакъылсыз адамдан сатыв-алыв, не бир затны сатса саналынмай, не бир затны сатып алса да саналынмай. Бу гьакъда «Кифаятул Ахьяр» деп айтагъан китапда айтылына. Амматил балва деп айтагъан зат бар шариатда. О не затдыр? Бир зат, мисал учун, гьали айтдыкъ, гиччи яшлагъа сатыв-алыв этме ярамай деп. Шо гиччи яшлар тюкенден барып бир затны сатып алмакъ бек яйылгъан. Шо гьакъда алимлер айта: гиччи яшлар тюкенге барып этмек алып, яда башгъа тюрлю гиччи увакъ-тюек алмагъа шариат ярата дей гиччи яшлагъа. Неге тюгюл де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къатынлары да оьзлери чыгъып бир зат алмай болгъан, гиччи яшланы йибере болгъанлар алмагъа. Шо гьакъда шариат айта: гиччи затлагъа, шо уьйге тарыкъ гиччи увакъ-тюекге яшланы йибермеге ярай. Амма тек уллу затлар, багьалы затлар, шолагъа яшланы йибермеге ярамай. Мисал учун, сорав булай: гьакъылбалыкъ болмагъан яш атасына барып айта: «Мен телефон алма сюемен», – деп. Гьалиги заманда телефонланы багьаларын оьзюгюз билесиз. Атасы акъча да берип йибере: «Бар, яшым, оьзюнг сюйген телефонну ал», – деп. Шо барып гиччи яш телефонну ала, шо телефон не шо яшныки тюгюл, неге тюгюл де оланы сделкасы, муамалаты саналынмагъан. Телефон да яшныки тюгюл, о акъчаны алгъан тюкен, о акъча да оланыки тюгюл. Эки де ян гьарамда болуп токътай. О саялы уллу адамлар этмеге герек. Уллу адамлар, гьакъыллы адамлар. Гьали бир-бир адамлар бар, зайып гьакъыллы. Шо адамлар да сатып алгъан заты саналынмай. Саналынмай. О саялы шо ерге агьамият бермеге герек.